min thangṭhat si ko seh. Rawl thaw tein a kan timhtuah piaktu a re theimi nan cungah kan i lawm. Chuncawnnak van dih hnu i zing cawnnak van dih hnu, thaithaw ei dih hnu i Pathian bia van cawn hi har ngai. Mit khi a ku ngai le vei ah kan au deuh deuh, kan in thlim deuh deuh ve hna le zeiti si zong ah khan van in hne ko hna usih law a caan lio te a si caah khan kan min a kuh si le coffee zong pumpak tein phiu khawh si ti zong van ding pah ko usih law te khan Pathian bia zalong tein kan cawng ko hna lai ti kha van chim ka duh. Keimah hi very very flexible khi ka si, relax tein flexible te khin ummi khi ka si. Le Pathian kan biak zongah kan cawn zongah khin khi i rengh tuk bantuk le vei ah khi i ngamh lo ti bantuk pawl khi kai ziak lo ngai. I zalong tein ACC tein relax tein flexible tein Pathian bia kan cawng hna lai, Pathian bia kan ruah hna la mu. Le kha cuti si ahcun chun zinglei kan cawnmi chung khan biahal duhmi kan um a si ahcun tlawmpal biahalnak balehnak biaruahnak tein caan kan van hmang ta hna la. Tuzing kan cawnmi kha e kha ka u kha kai lawm van ka hal ko. Aa pehtlaih lo tukmi kha ka vun i pehtlaihter lai i tlawmpal tein. Ngah ko, ngah ko. Tuzing kan cawnmi ah khan khamhnak cu Pathian nih a kan khamhnak cu hlan Eden dum ah khan a kan chiah ṭhan timi kong kha tlawmpal te khan na van chim tampi cu na chim lo natein khan i mah chungah khan ka lungau mi cu atu Laimi Khrihfa ka ti lai cu Laimi lawng si loin khan Khrihfa vialte lakah khan a um ngaimi cu atu ah hin Pathian aw theih timi hi um ti lo timi khi si. Ka hei i peh tlaihter duhmi cu Pathian nih a kan khamh i Pathian nih hawikomnak kan ngeih ṭhan ko ah khan cun Pathian aw theih timi kha a um timi Pathian nih bia ka chimh timi lung chung in chimh pastor sin Bible ca in timi kha hopaoh nih khan an cohlan khawh dih ko. Sinatein theological in ka ti le cu Bible sung nan cawn ning zongah pumpak experience zongah Pathian aw theih timi kha Pathian nih Jesuh Khrih nih kan tlan i Pathian nih kan i pehtlaih ṭhan cang caah khan Pathian nih aw theih aw in chawnh timi kha a um kho ti maw? A um khawh ti lo ahcun zei ruangah dah um khawh ti lo? Um khawh rih si ahcun zei ruangah dah um khawh rih ti bantuk te kha tlawmpal tein zei ruangah ti cun Pathian Jesuh Khrih khamhnak ruangah khan hlan lio kan sining ah khan a kir ṭhan mi kan si tikah khan Pathian nih hlan lio ah cun aw in zong khan a rak chawnh tawn ko hna caah khan mah Pathian aw chawnh timi kha um ṭhan kho ti maw timi te kha vun hal ka duh. Ka lawm. Siseh mu biahalnak na van ka tuahmi cungah khan tampi kai lawm i kan van cawnmi chungah khan cun a um lo nain nangmah pumpak in na thinlung ah a rak ummi an tuaitamtu a si ruangah khan na van ka halmi kha si le kai lawm tuk. I Pathian nih hin pakhatnak ah a kan chawn maw chawn lo timi kha kan van i hal hmasat hna lai. Le kan Pathian hi a nungmi Pathian a si. A holhmi Pathian a si. Rian a ṭuanmi Pathian a si. Cucaah cun a mi le a mi a fale hna he a kan chawnh ti kha pakhatnak ah van chim ka duh. Pathian hi a kan chawnh. Pahnihnak ah hin a kan chawnh ningcang tu kha kan ruah a hau. Zeitindah Pathian nih a kan chawnh ne timi kha. A pakhatnak bik ahcun Pathian nih hin a bia hmang in Bawipa nih a kan chawnh. Mu a bia hmang in Bawipa nih a kan chawnh. Thlacamnak in Pathian kha kan chawnh i a bia kan relnak hin Pathian nih a kan chawnh ṭhan ve. A bia kan rel lo tik le thla kan cam lo tikah hin Pathian hi bia kan ruah lo tinak khi si cu. Lam dang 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 Pathian hi kan ruahnak kan i pehtlaihnak a um kho ve men ko e natein Pathian nih amah he kan i pehtlaihnak ding i a kan tinhpiakmi a kan chiahpiakmi cu a bia le thlacamnak hi si. Cun a Khrihfabu hi si. Pakhat pahnihnak ah hin Pathian nih a kan chawnh tikah kan thinlung hin Pathian nih a kan chawnh tawn tiah kha cu ka hmuh ning si. Tahchunhnak ah thla kan cam. Kan cam le thla kan cam lio ah kan thinlung ah Bawipa nih bia rattermi tampi um cu. Pathian bia kan rel ko mi hi kan rel le kan relnak a dih ko lai chan tampi ah cun natein thla kan cam lio ah hin Pathian bia a rak chuakmi tam tuk. Khakha Pathian chawnh tiah kan ti khawh ve. A ruah cu a bia hmang in Pathian nih kan thinlung ah rian ṭuan caah khan. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan chim tawnmi Pathian nih a hlan lio i prophet te hna a rak chawnh hna bantukin aw bak in a ka chawnh timi hi cu Bible ka hmuh ning ah kei cu ka pom khawh deuh lomi si. A kan chawnh ko sinatin aw pin Pathian nih hin cun a kan chawn ti lo. Zei ruangah na van timi te kha a ṭha tuk. Zei ruangah kan ti si ahcun Cathiang a kan pek cangmi hi a tlamtling tuk cangmi si. A za cangmi si hi Pathian bia hi. Hi Pathian bia leng hin Pathian nih aw dang in mi a kan chawn ti lo. A bia chungah Pathian nih a kan chawnh. A bia hmang in Bawipa nih a kan chawnh ti kha ka hmuh ning, ka zumh ning, ka fian ning van chim ka van duhmi si le zumhnak kong he ai pehtlaimi si caah khan a dang nih an chimh ning zong kha a dang zong um ve kho men kha cu nangmah pumpak in thla na camnak Bible na rel ve nak le na fian ning khan dirhmun kha cu na ngeih ding kha cu a ṭha. Sihmanhsehlaw kei ka dirhmun cu kha kha si ti kha van chim ka duh le Pathian nih awn van ka chawn seh ti zong kha kai kai ruah lo. Hi Pathian bia na ka pekmi hi Pathian ka hngalhnak ding caah a za ka ti. Khamh ka fian khawh nak hnga ding ah a za ka ti. A rian zumh awk tlak tein ka ṭuan khawh nak hnga ding tiah a za tiah ka ruah. Ka innchungkhar ṭha tein ka hruai khawh nak hnga ding ah a za tiah ka ruah. Khrihfabu ṭha tein ka hruai khawh nak hnga ding ah a za tiah khin ka ruah. A tlamtling tuk cang khin ka cu ka ruah i aw pin Pathian nih rak ka chawn ṭhan seh law cucu tiah a orh zong ka orh lo. Hi te hi ka cu ka za ko ti kha ka biahlei ka van chim la ka ti la cu ka van zumhnak pin lei ah khan van chim ta ka duhmi si. Kai lawm na ka halmi cungah a dang te kan cawnmi chungin si zongah a kha kan pakhat van um ṭhan. Keimah hal ṭhan ka duhmi te cu vai hrin ṭhan a si hnu i a tluk sual a tluk ṭhan sual or khi a tluk tlan sual ah zeidah a sung kho cun a kan pek cangmi luatnak le or khamhnak kha a sung kho maw? Mah te kha fian. Pakhatnak ah te question pahnih na van halmi kha si le a donghnak ah khan zumtu kan sual hnu ah hin kan khamhnak hi kan sung ṭhan kho maw ti kha a donghnak pahnihnak a van halmi chihmi te kha si. Zumtu kan tluk kan zumtu kan si hnu i sual i kan tluk tikah hin kan khamhnak hi a tlau ṭhan ding kan sungh ṭhan ding si ahcun ahohmanh van kan kai kho lai lo. Kha si tikah cucaah cun sualnak ti kha zeitluk in dah kan tah lai ti kha si cu. Mi ka that lo, lai ka nawng lo nain lih ka chim zong kha sual ṭhiamṭhiam si. Lih ka chim lo nain hnahchuahnak ka ngeihmi zong kha zei lungchung ka sual ṭhiamṭhiam si. Kha si caah hin khi khamhnak hi a tlau lo timi khi zeitluk in dah Cathiang nih a kan cawnpiak i kan hna ngam awk si ti khi a van fianter tuk. Cucaah cun pakhatnak ah tawinak tein leh kan duhmi cu zumtu sualnak kan tluk tikah hin kan khamhnak kan sung lo ti kha tawinak tein van in leh ka duh. Kan khamhnak kan sung lo. Kan sunghmi cu um ve cu. Kan khamhnak tu kha kan sungh lomi si. Pakhatnak ah cun vancung i na laksawng na sung. Mu zumtu hna biaceihnak a um la. Zumtu a simi paohpaoh hi Khrih hmai ah kan chuak lai i Khrih nih kan nun lio i thil ṭha kan tuahmi siseh, kan pum in thil ṭha kan tuahmi le tuah lomi cungah hin Khrih nih bia kan ceih lai ti cu Korin kuat hnih dal, dal nga na rel si ahcun zumtu biaceihnak um lai. Cu biaceihnak ah cun kan nun lio kan hrin ṭhan hnu i sual tuah kan ral ṭhat tuk sualnak kan tluk ahcun vancung khua kan laksawng kan sung kho. Pahnihnak ah hin lunglawmhnak, khamh hnangamnak, lawmhnak timi kha mah kha na thlau khawh. Natein restore tuah ṭhan khawhmi si. Cucun vawlei ah hin na thluachuah zong na sung kho. Cucun palinak ah hin Pathian he na pehtlaihnak kha a rawk kho. A rawk kho. Nangmah lei nih Pathian na pehtlaihnak kha a rawk ti duhnak kan chimmi si mu. Pathian nih nangmah an pehtlaih ning cu ai khat peng. A fanu na si peng. A fapa na si peng. An dawt peng. Sualnak kan tuahmi nih Pathian dawtnak kha a zorter deuh kho lo. Because our God love is so much greater than any of our sin. Sihmanhsehlaw kanmah lei nih Pathian kan hei pehtlaih ning kha ai rawk tawn, ai dang tawn. Mah ca restore sual ngaihchihnak tuah, rawl hna ulh sual phuan i he Bible le Pathian hla he i cia in tharchuah ṭhan lengmang a hau kha kha. Te caan um lo le si zumtu le sualnak timi khi ka chim tawn siri tein ka chim i siri pathum hrawng hin ka chim tawn. Zumtu nih sual kan pehtlaih ning le zumlotu nih sual kan pehtlaih ning hi ai dang cu. Cathiang nih kan cawnpiakmi um cu. Cucun sualnak kan tluk tikah zeitindah Pathian sinah kan kir ṭhan lai? Kan i tharchuah ṭhan lai ti zong khi khi ka chim tawnmi sermon ah khin um bal. Le khakha a si caah hin ka piangthar ko, ka khamhnak a tlau kho lo ti bantukin sual tuah kan ral ṭhat sual si ahcun kha ṭihnung tuk. Johan dal khat, Johan cakuat pakhatnak dal thum relnak pakua Pathian fale hna cu an sual peng kho lo ti cu. Kan sual peng khawh lonak a ruang cu Pathian thlaici kha kan chungah um a ti. Cu Pathian thlaici cu Pathian thlarau kha a si. A van chim ṭhanmi cu Pathian hrimhrim kha an pa a si caah an sual peng kho lo e ti. Pathian hrimhrim kha an pa ti cu hrin ṭhan ti sullam cu cunglei in hrin ti zongah na ti khawh. Hrin ṭhan ti sullam cu Pathian in hrin ti zongah na ti khawh ṭhiamṭhiam. Thlarau in hrin ti zongah ti khawh ṭhiamṭhiam si. Taksa in minung nih kan hrin tikah nu le pa kan lawhnak hna um cu an fa kan si caah kei ka fa na hi nangmah lo in an ka ti cu kai lawm ngai cu. Ka fanu te hi keimah lo tuk. Ka fa si ruangah nu le pa kan lawhnak a um. Cu ve bantuk cun Pathian in hrin ṭhan kan si tikah hin Pathian dawh kan lawh ve cu. Amen. Pathian hrimhrim kha kan pa a si le Pathian kan lawh cang caah khan Pathian sinak zeimawzat kha kan hrin ṭhan hnu kan ngeih ṭhan caah khan sualnak chungin kan tlonlen peng khawh lonak si. Mu kha kai lawm tuk bia na van ka halmi kha sau deuh ka van leh sual le. Cucun teh biahal duhmi nan lung ummi tete khi van ka hal ko khamhnak he pehtlaimi si zongah Khrihfa nun he pehtlaimi si zongah Okay um ti lo si ahcun kan van cawng la le kan van fiang deuh thluahmah khomi khi si ti tutan kha cu tuzing kha cu cheu thum ah cheu khat lawng kha kan van chimmi kha si le tu chun ah hin lim khawh kan van i zuam lai tuzan ah hin dangdang kan van chim la thaizing ah hin zumtu nun Khrihfa nun timi kha kan van chim te lai i sual he i pehtlaihnak te pawl zong kha thaizing ah hin chim khawh kan van i zuam te la mu kha Kan zoh dingmi cu pakhatnak ah cun Pathian a sinak kong hi tampal te kan van zoh hna lai. I Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu Pathian a um ti hi si. Kha cu nu le pa lak hna ahcun va cawnpiak len kha a hau lai lo nain kan fale lak hna ahhin cun thawngṭha kan chim lai ah hin Pathian a umnak bak hi fianternak tuah hmasat a hau. An zumh a hau. Pathian a um i cu Pathian cu zeizong vialte a sertu a si i kanmah zong hi a kan ser i sermi cungah nawl ngeitu Pathian a si ti hi pakhatnak ah kan zumh a hau. Amen. Cu Pathian a ummi cu ai thupmi Pathian a si lo. Cu Pathian a um kan timi cu rian a ṭuanmi Pathian a si. Amah le amah ai phuang i ai langhter i ai hngalhtermi Pathian a si. He make known himself to his creation. He make known himself to the people. Kha. Zei ruangah dah Pathian hi amah le mah ai hngalhtermi Pathian a si, ai phuangmi Pathian a si kan ti si ahcun kanmah minung sinak Pathian hngalh khawh si lo. Kanmah minung sinak Pathian kan hngalh khawh lonak a ruang cu kan sualnak nih khan kan khuaruahnak le hngalhnak kan zeizong vialte a kan hrawh dih caah a si. Cuacun kanmah tein Pathian hi a kawl kho kan si lo i kanmah tein Pathian hi a fuh kho kan si lo i kanmah tein Pathian a hngal kho kan si lo. Cucaah cun amah Pathian tu nih khan a kan hngalhmi kan si, a sermi kan si caah khan amah Pathian tu nih a kan hngalh i amah Pathian tu kha kan lakah ai phuang i amah Pathian tu nih a kan fuhmi kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Kha cucu Pathian a sinak a si cu. Kan fale nih hin aho nih dah Pathian a ser ti an ti tawn. Who created God? Aho nih dah Pathian hi a ser ti an ti cu. Kan chim hna la sermi hi zeitik hmanh ah Pathian an si kho lo. Fiang te sermi hi zeitik hmanh ah Pathian a si kho lo. Cucaah cun dawkaw Pathian zong nih sermi thil zeihmanh kha nan i ukter lai lo a ti. Pathian zongah nan i ser lai lo ti cu. Zeicahtiah minung nih hin sertu Pathian kha Pathian ah chia loin sermi thil hi Pathian ah i chiah khawh tinak khi dawh si cu. Zumtu kan si bu ko zongah hin Pathian nakin thil dangdang hi duhdawt khawh si. Cucu phundang in siasal biak tiah ti khawh si. Pahnih, pathumnak ah hin Pathian cu cutin Cathiang nih a kan cawnpiak mi cu Pathian cu sertu Pathian a si ti. Pathian cu a thiangmi Pathian a si ti. Pathian cu a dingmi Pathian a si ti. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi Pathian a si tiah ti. Pathian sertu a sinak te hi kan man zoh tuah hmanh hna lai i biahalnak te ka van in tuah tuah hna lai. Pathian nih hin zei ruang ah dah kan ser hnga tiah nan ruah? Why? Zei ruang ah dah Pathian nih a kan ser? Amah amah zultu ding, amah biatu ding, amah thangṭhattu ding ah Bawipa nih a kan ser a ṭha tuk. Kha vawlei ah hin kan theih bak dingmi cu vawlei ah hin zeihmanh accident a um lo ti kha kan theih hau. Motor accident kan tong kan timi hmanh khi kan tonmi hnu lei ah Pathian program um. Pathian sermi vawlei ah hin accident a um lo. Kan tonmi thil nih Pathian a lauter lo. Kan nih cu kan tonmi thil kan lau tawn sak lo maw? Pathian a lau bal lo. Hngalh cia te hmuh cia dihmi lawng te khi si. Cutluk cu a lian nganmi Pathian a si cu. John Calvin nih cun hi vawleipi hi Pathian caah cun theater bantuk a si ti. Movie bantuk Pathian ti a zohmi vawleipi a si ti. Cucaah cun cu Pathian sermi vawleipi ah cun nangmah hna na rak um vemi, keimah hna ka rak um vemi hi accident a si lo ti nan theih hau. Kan fiang maw? Na um lo nangmah le keimah he um lo khawh tuk a si cu vawlei ah hin kan fian dingmi cu te. Nangmah le keimah hi um lo zong a poi bak lo mi si hi vawleipi ah hin. A fiang ko lo ma? Kan um lo zong ah hin a poinak um bak lo. Zei ruang dah kan rak um ve timi kha kan ruah ve ca hau cu. Vawlei cungah billion pariat rang lo vawlei cungah minung kan um. Vawlei cung i 8 point something billion minung lak i nangmah le keimah kan rak um ve mi hi zei ruang ah dah sertu Pathian ah a ka umter ve ti kha kan ruah hau cu. Skoloma Pathian hi self sufficient God a si. Amah Pathian a sinak ah a tling i a perfect mi Pathian a si. Herhmi zeihmanh a ngei lo. Pathian nih hin herhmi ngei seh law Pathian si ti lai lo. Kanmah tu nih Pathian kan herh. Fiang maw? Sertu Pathian nih sermi thil a herhmi pakhat hmanh um lo. A bia ka khat in van le vawlei a ser mu. Kanmah sermi tu hi sertu a herhmi kan si. God does not depend on any of his creation, but all his creation depend on God. Fiang ko lo ma? Pathian lo in a nung khomi kan si lo minung hi. Pathian lo in nun kha tlau kan timi cu si. Pathian lo in nun kha thih kan timi cu si, thihnak kan timi cu si. Fapa tlau pa zei ruangah dah a tlau? A pa innchung tang in a chuak thlarau lei in Pathian ngei lo in kan tlonlen paohpaoh ah hin a tlaumi kan si. Mi cheukhat cu kan tlau tuk ah hin kan tlau le tlau lo hmanh kan i hngal ti lo. Cu tluk cun duk minung hi kan tlau cu. Pathian thei lomi pa khi va chim hey you're lost va ti u law ziah ka lost tung lo GPS ka ngeih ko ka kalnak kai an ti la cu thlarau mit in kan zoh ṭhan si ahcun Pathian a ngei lomi paoh hi a tlaumi kan si. Life without God is lost. Le kai chim duhmi cu Pathian nih a sermi minung sinin herhmi, hlammi, ruahchanmi zeihmanh a ngei lo i amah Pathian a sinak bak ahin a tlam a tling tuk cangmi Pathian a si ko nain billion cu vialte minung lak i nangmah keimah vawlei ah a rak kan chuahter ve mi hi accident in a kan chiahmi kan si lo i a lunglo tuk ruangah a kan chiah sualmi zong khi kan si lo i Pathian theih loin a rak ummi zong khi kan si lo i Pathian hngalh bu tein Pathian theihpinak tein vawlei ah amah biatu ding amah sunparnak petu dingah a kan chiah ve mi khi kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A va sunglawi ve aw! A mak tuk cu khuaruahhar van arfi vialte hna khi anmah le an umnak zawn cio khan Pathian nih a chiah hna ti. Min kha a pek dih hna ti. Aw sermi thil vialte nih zeiti Bawipa sunparnak khan langhter e ti. Sermi vialte nih Bawipa sunparnak langhter. Vancungmi vialte hna cun Bawipa an thangṭhat i sunparnak an langhter i cu chungah cun anih zong hi rak i tel ve seh. Vawlei ah rak chuakmi kan si. Kanmah lo in a thangṭhattu an tampi ko ee. Kanmah lo a rianṭuan khotu ding a tampi ve ko ee. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cu chung i a kan chiah ve mi privilege to si cu hi privilege. A sunglawi taktak. Ha, Pathian cu sertu Pathian a si. Zeinak kan ser kan ti si ahcun amah muisam keng in Pathian nih a kan ser a ti Genesis chungah. Pathian mui in ser kan si ti sullam cu Pathian he ai ṭhen kho lomi kan sinak si. Pathian he kan i ṭhen kho maw? Ṭhen kho hlah, kan chim hmanh la. Atu ah hin Pathian ka zamtak khawh tiah nai ruah men lai. Na thi lai le hodah na va ton lai? Pathian. Na zamtak kho maw? Vawlei i na chuah cang hnu ah cun Pathian nih amah lo in sermi na si caah a zungzal in na nung la. Kha. A zungzal in na nung la ka ti la maw a zungzal in na hmun la ka ti la dak. Hmun timi kha ai a hmaan deuhmi biafang sala. Vawlei ah kan rak chuah cang hnu ah cun a zungzal in zei kan hmun lai. Zei ruangah Pathian cu zungzal in a hmunmi Pathian a si. Kan thih tikah hin kan donghnak a si ko tiah ma ruat lai u cih. Satan hlennak ṭihnung tukmi si khah. Vawlei minung tampi nih an zumh i nun chungah khan duh paoh in sex an tuah, drugs an tuah, alcohol an ding, duh paoh in an ṭhu an dir. Ka va thih tik kha ka loh ko lai caah zeidah poi ti si ko. Pathian bia si lo e dawtmi Khrihfabu hna. Pathian bia nih kan cawnpiakmi cu Pathian a um i sertu a si i cu Pathian nih cun minung hi amah muikeng in a kan ser ti kha si Pathian bia cu. Amah muikeng in ser kan si tinak cu Pathian bantuk sinak kan ngeihmi a um. Pah tahchunhnak eternal being zungzal a hmunmi sinak te hna kan ngei. Mu cucun Pathian he ai ṭhen kho lomi kan sinak vawlei i Pathian aiawhtu bantuk kan sinak God representative on this earth kan sinak te hna kha Pathian muisam keng in ser kan sinak cu si. Kan pawngkam ummi kha van chim ta seh a zungzal in na hmun la van ti ta u. Kha a zungzal in kan hmun lai. Khatalei ruah ahcun i ngaih tuk ding si. A zungzal in van ah ka hmun lai. Pathian he ka um ṭi lai i ngaih tuk ding si. Khrih kan ngeih lo sual ahcun kha ṭihnung tuk ve. A zungzal kha kan hmunh lai. Hell ah kan hmun la cu. Cucaah cun dakaw Pathian nih amah muisam keng a kan ser i a zungzal a hmun ding kan si kha Pathian nih a hngalh cu. Kanmah tein kan i zuam len zong kan ṭhat khawh lo kha Pathian nih a hngalh cu. Kanmah tein Pathian nih kan rem khawh lo ding kha a hngalh cu. Cucaah a fapa ngeihchun te kha a kan pek. Cu a fapa Khrih Jesuh kan zumhnak, kan i bochannak thawng cun a sinah rak kir ṭhan i amah he zungzal van ah hmunh ding hi Pathian plan cu a si. Amen. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah cun teh vawlei kan nunnak ah hin ngeih lo awk a ṭhami thil tampi a um. Sihmanhsehlaw Jesuh ngeih lo awk a ṭha lo. Na nun chung philh hlah. Zeitluk in tangka na ngeih lo zongah khan thaizing kiptu ei awk te kan ngeih ahcun vawlei cungah mirum timi chungah kan i tel. Kan thei ko lo maw mah kha? Thaizing kiptu ei awk kong na lungre theih lo ahcun vawlei cung i mirum timi chungah nan i tel. Ti thiang te na din khawh ahcun mirum timi cazin ah nan i tel. Basic human need inn le lo ṭha tein na i khawhnak na ngeih ahcun mirum timi cazin ah nan i tel. A dang pawl kha cu a chap khi si cang. Kan rum tuk cang cu tu hmanh ah hin. America kan ummi hmanh hi kan rum tuk cang nan ti lo ma? America ram a ṭhat ning hi khuaruahhar dawh si cu. A soi hna mai soi ve len lo ko. I lawm ko. Thlacam piak ko kan hruaitu pawl caah khan. Vau rong ah cun chim le ka ti rong. Ramdang kal ah khin US ram ṭhatnak hi tam deuh theih khawh si. Ramdang hna nan chuah hnu ah khin takaw kan rak umnak USA tluk in dah a rak ṭhat i minung tam tuk hna nih phak an rak duh um an rak duh ti hi fian si cu. Ram ṭha tuk kan um cu kan rum tuk cang. Hi pin ah hin ngeih lo awk dangdang kha a ṭhami um. Sihmanhsehlaw Jesuh cu ngeih lo awk ṭha bak lo. Ka chim duhmi ka phuah nan van theithiam ma? Ngeih lo awk a ṭha bak lo mi cu Jesuh si. Na fanu na fapa zeihmanh na tan tak khawh hna lo zongah Khrih cu rak tan tak ta hna. Khrih cu an ngeih dingah rak i zuam piak ta hna. A biapi taktak si. A biapi tuk. Cucaah minung hi a zungzal in kan hmunh lai caah khan Khrih kan ngeih lawngah dawh cu Khrih he cun zungzal kan hmunh la cu. Jesuh cu zungzal nunnak a si cu. Jesuh he dawh zungzal in kan nun la cu. Amen. Jesuh ngeih lo awk a ṭha lo ee dawtmi u le nau hna. Dawtmi u le nau hna. Jesuh ngeih lo awk a ṭha lo. Ka Asa 43 he pasarih nak cun annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah kai sermi hna an si te. Cun na nun hnawhchan the purpose of your life is to glorify God. To please God and honor God. Paul hi ka duh tuk mi a biafang chimmi cu kan nih nih biapi bik ah kan chiahmi cu ati. Kan nunnak ah hin biapi bik ah kan chiahmi cu Pathian lawmhter kha si ti. Kan thih zongah kan nun zongah kan nunnak i a biapi cemmi cu Bawipa lawmhter kha si ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu kan nun hnawhchan a si i kan nunnak ah biapi bik ah kan chiah dingmi si fawn. Zohhmanh kan chim hna lah Pathian nih thluachuah vialte hi a ngeih cu. Khrih Jesuh chungah a kan pek cia dih cang. Thlarau lei thluachuah he taksa lei thluachuah he Jesuh chungah a kan pek dih cangmi kan si. Cu thluachuah a kan pek dih cangmi cu kan hmuh khawh nakhnga kan nun ah a tlin khawh nakhnga ding caah hin Bawipa lawmhter ko. Bawipa na lawmhter ko si ahcun Bawipa nih thluachuah a ka pe la maw pe lo ti na lungre thei duh hlah. Bawipa rian si cang. Amen. Nun hi ka hnu va ka zul ta zaangfah tein nun hi thluachuah a si. An fiang ko lo maw? Na nun bak khan thluachuah a phurtu si ko. Nan nun ah Bawipa ai lawmh ahcun na hal len a hau lo. Na hal lo tiang Bawipa na herhmi thluachuah an pek la. Amen. Nan nun nih Bawipa lawmhter ko seh. Nun nih Bawipa lawmhter maw lawmhter lo ti kha biapi a chia loin kan hmur kan ka in de thlacam len kha biapi si lo. Zeitluk hmanh in na hmurka in Bawipa Bawipa te law thla cam law nan nun ah Bawipa ai lawmh ṭung lo si ahcun thluachuah na hmu lo kho men ko. Cucaah cun kan nun bak ah hin Bawipa thluachuah a um, thluachuah phortu a si ti kha zeitik hmanh ah nan phit lo dingah thazaang pek kan duh hna. Kolos dal khat relnak 16 kan hmuhmi cu Khrih Jesuh thawngin Khrih Jesuh caah sermi kan si te. Mak ve ti Pathian bia he a ṭha kho tuk eh. Aho caah dah sermi kan si? Jesuh caah sermi kan si cu. Satan caah maw sermi kan si? Vawlei caah maw sermi kan si? Nangmah caah maw nangmah hi sermi na si? Si hlah. Jesuh thawngin Jesuh caah sermi kan si. Amen. Cucaah cu dawkaw Jesuh Khrih caah kan nun ve la cu. Amen. Nun timi cu pakhat lawnglawng um. Cucu Jesuh si. Van kan kainak zong hi lam pakhat lawng a um. Cucu Jesuh si. Vawlei kan nunnak zong ah hin a lam nunning lam pakhat lawnglawng a um. Cucu Jesuh caah nun si ko. Fiang ko lo maw? Kha. Pahnihnak ahcun Pathian nih dawtmi kan si. Kha Pathian dawtmi ma kan si dawt lomi? Pathian dawtmi kan si. Kan i hlawh ruangah ma kan dawt? Ha? Zei ruangah dah Pathian nih a kan dawt? A fale kan si ruangah ruang timi ah ruang um cu teh. Ruang timi pe nan van chim cang kha. A fale kan si ruangah kha. A fale kan si ruangah ma kan dawt. A fale si lomi hna te daw hna lo ma? Kha Pathian nih a sermi vialte hi a dawt dih. Mexican zong a dawt hna, Minak zong a dawt hna, Mirang zong a dawt hna, Asian zong a dawt lomi minung kan um lo. An i hlawh ruang le kan i hlawh ruangah a si lo. Kan tuah ṭuannak ruang zongah a si lo. Dawtnak Pathian a si ruangah kan dawt. Nang nih Pathian na dawtnak cu tikhin kal khi. Crusade camping na van kai hrawnghrang Pathian Pathian na hei dawtnak khi khi hrawng ah khin kal. Nikhat ni hrawnghrang khin cun tet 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 van tum van tum le zarh pani hrawnghrang khin vung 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 van kai ṭhan. Mah kha nangmah le keimah i Pathian kan hei dawtnak si. Mah bantuk dawtnak kha zeitik hmanh ah kan motivation a si bal lo Khrihfa nun ah hin. Pathian kan va dawtnak hi kan motivation si bal lo. Pathian nih a kan dawtnak tu kha kan motivation ṭha bik si zungzal. Paul nih ti, the loves of God controls us, compels us. The love of God moves us forward ti cu. Korin kuat hnih dal nganak zawn ah khan. Nang nih Pathian na dawt ah khin khin kal lengmang ai thleng lengmang. Nang nang Pathian nih an dawtnak cu zeitik hmanh ah ai thleng bal lo punghman tein kal peng hi. Sunday zong ah hi tluk in Pathian nih an dawt. Bible carel na huam lo bu zong ah khan hi tluk in an dawt ṭhiamṭhiam hi. Nang na ruahnak cun Bible ca del nga hrawng na van rel ah khan Pathian nih hi tluk hrawng an dawt deuh le a thaizing del hnih na rel ah khan a ṭum deuh na ti cu aw nai palh takhan Pathian dawtnak si bal lo nai palh cang. Na van sual le Pathian nih an dawtnak kha ṭum le na van ṭha deuh le Pathian dawtnak kha a kai. A hmaan lo, hmaan lo. Pathian nih a kan dawtnak he na tuahmi thil ṭha zong nih a thleng kho lo i na tuahmi sualnak zong nih a thleng kho lo. A fekmi farm, a fekmi, a hmunmi, a ruang um lomi dawtnak a si. A kan dawtnak a ruang cu dawtnak Pathian a si ruangah a kan dawt. Kan chim tawnmi cu te Pathian nih zeipaoh tuah khawh kan ti tawn cu a ngaingai ti ahcun a tuah khawh lomi um te. A tuah kho lo tiah nan ruahmi van chim hnik u zei dah si hnga? Ṭha tuk e Pathian nih sualnak a tuah kho lo. Pahnihnak ah zei? A biakam let kho lo. Cun teh zei dah si hnga? Ha? Khoika hme van chimmi si kha khah. Cung le Pathian nih Pathian a sinak he i ralkah i rian ṭuan kho lo. Hi Mirang holh cun he cannot contradict himself. A tuah khawh rih lomi cu dawt lo hi Pathian nih a tuah kho lo. Fiang ko lo maw? A kan dawt tluk te hin minung nih santlai lo deuh a kan ruahmi hna zong khi a dawt tuk ve ṭhiamṭhiam hna. Amen. Ai thleng bal lo Pathian dawtnak kha. Ai khat peng in a kan dawt fawn a mak tukmi cu Pathian dawtnak hi. Dawt awk kan tlak ruangah si lo ee. Dawtu Pathian a si ruangah dawt lo in kan um khawh lomi ka si. Ah Pathian rak ka daw ti duh hlah. Na ka dawtnak hin ka um huam ti lo te hmanh law Pathian dawtnak nih an leh dingmi cu no kan dawt peng ko lai. Pathian dawtnak na zamtak zongah zei? Pathian dawtnak nih an dawi lai. Pathian dawtnak nih an kawl lai. Cucu Pathian nih minung kan nun ah nifatin te a tuah pengmi si. Thawngṭha na hngalh caan a um lai. Na philh caan a um la. Ko maw? Kha. Pathian nih minung a kan ser tikah hin phun hnih na kan ser ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. A cheukhat nih cun phun thum ah an hei ṭhen nain a tanglei in nunnak thlarau kan timi ah khin ai funtom ti si. Cun pakhatnak ah hin Pathian nih zeitindah kan ser kan ti taksa pum in a kan ser. Physical body in Bawipa nih a kan ser. Khrih nih vailam cung i a kan tlanh tik zongah hin kan taksa pum he kan thlarau he Khrih nih a kan tlanh. Zanzan ah tlawmte kan chim cang kha. Mu kha kan taksa pum in Pathian nih a kan tlanh chihmi kha kan si. Le hi kan taksa pum hi zan ah kan chim pah bantuk khan Pathian thlarau a si. Pathian biaknak caah kan hman ding si. Pathian rianṭuannak ding caah kan hman ding si. A pahnihnak cu zeitindah Pathian a kan ser rih nan thei ma? A pahnihnak khi nunnak nunnak thlarau in Pathian nih a kan sermi kan si kha. Thlarau timi cu na hmu kho maw? Hmu kho lo nain nunnak a ngei i a hmun zungzalmi si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Kha casen pin a ṭialmi khi zeidah a si? Expiration. Walmart nan kal, Kroger nan kal, ice cream ti bantuk, yogurt ti bantuk, sa ti bantuk nan cawk lai tiah khin zeidah nan zoh tawn? Expiration date nan zoh tawn si ko lo maw? A ṭhat tuk mu cu zeitik dah a expire la ti kha nan theih khawh cu aw. Nan theih khawh caah khan cawk ding le cawk lo ding kha biachahnak nan tuah khawh. Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu minung kan takpum hi nikhat hnu nikhat in a expire lengmang ve ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu si. Ka lo maw? A expire lengmang i zeitik dah a expiration a dih lai ti kha kan hngal kho maw? Kan hngal kho lo cu mak tak ti u. Hngal kho ve u si law kan fim deuh hnga ti u. Bible zong hi kan rel deuh hnga ti u. Pumhkhawmh zong hi kan huam deuh hnga. Pathian rian zong ah kan pumpe deuh rih hnga. Sihmanhsehlaw Pathian plan cu khuaruahhar simi cu kha expiration date kha kan hngal kho lo nain kan hngalh khawhmi cu sermi thil paohpaoh he expiration date an ngei dih ti kan hngalh khawhmi si. Kan vawleipi zong hi sermi vawlei si i kum khat hnu kum khat in ai ning cang lo chin lengmang kan, kan theih ti kha kha. Hi biakinn pi sermi si i duhsah tein zei a ṭhingṭal chin lengmang. Biakinn zeipaoh sermi paohpaoh kha duhsah tein an ropcar chin lengmang. Sermi thil paohpaoh aa rawk kho lomi um lo. Na taksa pum hi sermi pum a si caah nikhat khat ah a rawk caan phan te lai. No, kha kan theih ko cu te zeitluk in dah nihin kan chan ah dawh kan duh sak lo maw? Nu nih tangka an hloh bik nak hi ṭamhnak ah ti si cu. Dawh an duhnak i a tuk matak pawl ah khin tangka an hloh cem ti si. A pahnihnak ah hin an bek le an tang an kaden ah tangka an hloh cem ti si cu. A pathumnak hi ca an ṭial lo nain ṭial hna sehlaw lai thil an ti lai dah ka ti. Lai nan fakmi pupa thuam nan ti ma zei nan ti ma kan kip lo kha. Lat te khan hei thlah le nan hei zoh le. A thaizing cun ek put nan cawk ko hna. Nan hei ngeih ve nan close. Pumh kal lai ah khin voi li voi nga an van i thleng ta le an van rat mi te si cu khi. Nan reng tuk rak te rak te peng hna u kha kha. Voi li voi nga an i ṭhiat i buai cek cu i khan hrawnghrang le closet hrawnghrang pawl hnu ah an van chuah mi te khi si cu. Kan nu nai rem tuk ti te tel kha cu rak ti ko hna u mu. Nai dawh vanmi bak na si ko. Ai tu ni na thil hruk cu Christmas bak a si ko. Ai kan van ti ve hna la. Ka dawh kan duh cu dawh kan duh tuk ruangah zei Thailand te hna kan kal i kan hmai kha zei surgery kan tuah ko cu. Kan expire ṭhiamṭhiam ko ai ṭhu ṭhiamṭhiam lo. Cakha Pathian ah kan sernak tabawa si kha kha. Kha vialte kha sualnak ruangah si ti kha Cathiang nih kan cawnpiak mu. Sualnak a um hlan ahcun hi kan taksa pumpi le kan thlarau khan a hmun dingmi kha kan si cu. Pathian original creation ahcun sualnak ruangah hin minung kan takpum zong nih a tuar i sermi dangdang zong hi an hrum an ai e ti Rom dal riatnak zawn ah khan. Cucaah cun a voi hnihnak Jesuh a rak kir ṭhan te tik i zeizong vialte restore, renew tuah ṭhan hi an hngak e ti Cathiang nih kan hngak cio. Kha expiration date kan ngei, expiration date kan ngei, kan phit lo ding ah ka duh tuk. Pakhatnak ah cun kan pum hi temporary si tiah chikkhat caan tawi te chung ca lawng Bawipa nih a kan hlenhmi kan si. Korin chungah cun thlam bantuk a si ee tiah ti. Thlam timi cu tent nan theih dihmi si ko cu. Saupi kan hman lomi kan umnak khi si lo. Caan tawi te chung ca Bawipa nih a kan pekmi si. Vawlei tlak in tahchunhnak a kan lakpiak phungchimtu ahcun Mathai chungah cun vawlei ah vui ṭhan te dingmi pum ah Cathiang nih a kan chimh. Le kha chikkhat te van ruat ta usih ti ka duhmi cu zei ruang dah hi kong hi ka chim ka ti si ahcun khua khi kan ruat ding khi ka duhmi khi si. Kan takpum hi caan te ca lungah Bawipa nih a kan hlenhmi a si ah kan dawt i kan zohkhenh ding kha a biapi tuk i kan pum in Pathian rian kan ṭuan ding zong a biapi tuk. Kha kan chim ta hmanh lah nan pum cu thlarau biakinn a si a ti. Biakinn cu zeicahdah an hman? Pathian biaknak le thangṭhatnak ca an hman cu. Cucaah cun na mipum bak hi biakinn ah na rak phak i Pathian bia ding na si. Nangmah pumpak zong in na pum hin Pathian bia ding na si. Ka lo maw? Caan tampi ah hin kan chim tawnmi cu live an thlah ko le live in kai pum la timi hin tam ngai. Kan dam ko i kan i menh ko ahcun na mipum bak biaknak rak ra. Pathian biak taktak timi si kha. Live kan thlahmi tham cu ai pum kho bak lomi kan u kan nau hna le emergency thil ummi le lamhla pawl caah dawh si ko cu. Pum an huam te lai lo caah khin live i pum te hna ti kan thlahmi si lo hihi. Na mipum bak kha Pathian biak an si caah Pathian biaknak caah na hman hau. Pathian rianṭuannak caah na hman hau. Satan pennak dohnak ding caah na mipum bak hi na hman a hau cu. Cun Paul nih ka pum hi ka hrem a ti cu. Ka zohkhenh ka hrem Filipi chungah cun ka pum hrimhrim in Pathian hi sunparnak pek ka duh te kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi ka mipum hrimhrim hin Pathian upatnak le sunparnak pek ka duh te. Na pum kha a biapi tuk nain caan tampi ahcun kan pumsa kong lawng hi kan ruat i kan thlarau kong kan ruat ti lo. A poi taktak mi si ka kha. Na balance khawh lengmang a hau dawtmi Khrihfabu hna. Na taksa pum kong na ruah tluk te hin na thlarau kong ruat. Amen. Na taksa pum nih zeidah a ei lai, zeidah ai thuh lai, zeidah ai hruk lai timi biapi tluk te i na chiah bantuk hin na thlarau kong zong ruat ve dawh ti thazaang pek kan duhmi hna si. A ruang cu Pathian pum, Khrih pum ṭengnge si ko bu ah khan Pathian nih a tlanh ve mi zohkhat a pek ve ko mi si ko bu ah khan nikhat khat ah thlan ah vui si te ko lai. Zeitluk i kan dawt kan zohkhat kan ti zongah lei in sermi cu lei ah kir ṭhan ko lai. Sikolo kha a cheukhat cu ṭamh hi kan huam ngaingai. I ṭamh zong cu nu nan si caah khan i ṭamh pah ding si ee. Nu i ṭamh lo tuk zong kha a van simpit lo nak kha um ve le te. I ṭamh pah ding khi si. Sihmanhsehlaw a cheukhat hi cu an i ṭamh tuk le thlalang hmai nazi pahnih te hna an ṭhu kho. Makeup an van i thuh, foundation an van ti, cucu ka kham van ti ṭhan le caan tam tuk thlalang hmai ah khan an dih. Sinatein kan thlarau nunnak damnak caah ti le rawl Bawipa nih a kan pekmi Baibal hmai ah cun minute panga pahra hrawnghrang hi kan i za ko. Mitkuh si hna a hmangmi kan um cu lo maw? Inn ṭamhnak hna a hmangmi kan um si lo maw? Bible re ngai ka ti hna seh ti pungsan khin cabuai cung hrawnghrang khin kan hei chiah cu kan kip lo khin kha zei Bible ca ca kha inn kip kha kan hei tar le a rel lo cem kan si kha pawl kha fak no te ka inn kip ah khan Bawipa cu tu kha ṭha a si ai nai ṭhawnnak ka petu Khrih thawng zei thil paoh ka tuah khawh ko hna nan hei ti kan kip lo cu nan ing ta kal zongah Bible cu cang cu ka kal zongah Bible cu cang mah kha na tar lulnak kha na rel i na nun nunpi kha biapi biapi deuh mi si Thlalang hmai ahcun nazi pahnih zong ṭhut khawh, nazi pakhat zong ṭhut khawh i Pathian bia simi Bible hmai ah kan ṭhu kho lo. A ruang cu kan taksa pum kha biapi tu kan chiah caah a si cu. Kan thlarau zawnnak khan mu kha Pathian bia nih thlarau kong kan cawnpiak ṭhanmi cu kan thlarau hi a ti hmuh khawh lomi si ti kan theih dihmi si ko thlarau cu hmuh khawh lomi si kan thih tikah kan taksa pum le kan thlarau hi ai ṭhen tiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Pathumnak ah cun kan thlarau hi zungzal in a hmunmi a si ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha van nolh ṭhan ka duh. A hmunhnak ding hi hmun hnih a um. A hmunkhatnak cu Khrih a ngeimi paohpaoh van ah a zungzal in kan hmun lai i a hrin ṭhan lomi paohpaoh hell ah a zungzal in kan hmun ko lai. A karlak ah hmunhma um al lo maw timi kha van hal duh hlah um lo. Hell bak na kal si le hell si ko lai. Van kai si le van bak si ko lai. Biahalnak van tuah ding ah a rem ngaimi cu hell ah hei tla ning law hei nuam tuk hlah seh van lei hna kir ṭhan awk ṭha la maw? A phi cu a ṭha lai lo. Van ah na kai la le ah van kai zong he chun zan Pathian bia thangṭhat le a boring tuk ah hell hna ah hin mui dawh dawh hna an tla kho men le chakhat va kal ta ning law a ngah hnga maw? A phi cu a ngah lai lo. Hell na kal le kal bak, van na kai le zei? Kai bak. A karlak ah hmunhma um maw? Um hlah. Kha hmun hnih lawng lawng kha Pathian nih hin a kan chiahpiakmi si kha. Pathian kong kan van zoh hna lai. Cathiang nih a kan cawnpiakmi Pathian kong kan van zoh hna lai i kha kan dihlak tein van rel ta hna usih. Kha kai lawm. A thiang timi voi dah nan hmuh? Voi thum nan hmuhmi khi Isaiah ai palh hnga tiah nan ruat maw? Ziah Pathian cu a thiang hi ti khawh si ko cu teh. Zei ruangah dah voi thum tiang hi Pathian thiannak kong ah ai nolh? A hlan lio cathiang an ṭial ah hin a biapi tukmi thil kha chim an duh tikah cahang sen hna an ṭial lo. Oh, capital hna an ṭial lo ti si. A biapi tukmi kha nolh an langhter an duh tikah hin an nolh ṭhan tawn ti si. Cucun Pathian a thiang timi hi voi thum kan hmuhnak cu hika lawnglawng ah hin si. Biathlam chungah khan voikhat kan hmuh ṭhan. Pathian a ding sinain a ding a ding tiah Cathiang nih ti lo. Dawtnak Pathian a sinain dawtnak dawtnak tiah a nolh lo. Sihmanhsehlaw Pathian a thiannak kong lawngah hin voi thum tiang Cathiang ah ai nolhmi si. R.C. Sproul nih cun God's favorite character si ti. Pathian nih ai uar bikmi a sinak ti tiang hmanh khin a hei chim phah. A thiannak hi a biapi tuk. Le Pathian thiannak kong kan chim tikah hin phun hnih in um. A phun khatnak cu set apart tinak si. Set apart a dang tein thleidanmi, a dang tein a ummi Pathian tinak khi si. A sualmi he ai cawh kho lomi, sualnak he a umṭi kho lomi, a thurhnawmmi he a umṭi kho lomi tinak khi si. A pahnihnak cu sualnak a tuah kho lo tinak khi si. Cathiang ka van rel hmanh hna la, Habakkuk kha van rel ta hmanh usih. 1 2 3. Kha na mit cu a thiang tuk i minung nih fahnak an in tik zongah khan na zoh sawh kho lo. A thiang tukmi Pathian si caah khan sual tuah cu chim loin sualnak zong a zoh kho lomi Pathian a si. A pawngkam ah hin sualnak zong umter a duh lomi Pathian a si. Amah dang tein a um i a thurhnawmmi he ai cawh burh kho lomi Pathian a si. Eve le Adam nih sual an tuah hlan ah cun Eden dum chungah ṭha tein an hawikom i an umṭi peng. Sihmanhsehlaw Eve le Adam nih sual an van tuah bak in Pathian nih ṭhawl hna. Ruangah an sual cang. A thiangmi Pathian le a sualmi minung umṭi khawh si lo. Nan van fiang maw? A thiangmi Pathian le a sualmi minung um khawh a si lo. Ka hnu van ka zul ta u. Vancung cu a thiangmi Pathian umnak hmun a si. Cucaah Pathian tluk in kan thian lawng ah van kan kai khawh lai. Van ruat tuah u cucu. Pathian tluk in kan thian lawng ah van kan kai kho la. Kan van try tuah hna kha maw thian cu zarh khat chung ca kan i pe hna lai. Ahodah Pathian tluk thiang kho ding nan um? Kan um lo ahohmanh. Pathian tluk in a thiang khomi hmanh kan um lo. Kan i zuam len zongah a ngah lo, a ngah lo, a thiang khomi kan si ti lo. A seh cangmi kan si. A seh cangmi, sualnak ruang i a seh cangmi kan si. Kolorok thuh len zongah thiang kho ti lomi, suk len zong i ai thu ti lomi minung kan si, kan kokek sinak in. Cucaah cun Pathian nih van in vawlei a kan zoh ah hin a kan zaangfak tuk. Ti chungah a tla bal mi nan um maw? Oh, ti chung nan tlak i nanmah tein ai chanhchuah kho lomi bantuk minung bantuk dawh kan si cu. Ruahchannak a ngei ti lomi, a derthawmi mah tein ai chanhchuah kho lomi bantuk hi kan sualnak tili chungah han ummi kan si. Sihmanhsehlaw kha kan sualnak tili chung khan a thi i sertu Pathian he a zungzal in ai ṭhen ding kan si ṭung caah khan Pathian nih vel a kan ngeih i a lam a kan tuaktan piak Pathian nih kan Pathian min thangṭhat si ko seh. a phi a kan kawlpiak i cu a phi cu Jesuh Khrih kha si. A fapa Jesuh Khrih kha a kan pek. Nun thianghlim tein na nun khawh lomi kha Jesuh nih an nun piak. Jesuh kan hu va ka ta Jesuh thihnak lawngin khamh kan si lo. Jesuh a nunnak zongin khamhmi kan si. Ha. Nun thianghlim tein na nun khawh lomi nunnak kha Jesuh a rung ṭum i nun thianghlim tein an nunpiak. Kha Jesuh nunnak kha nangmah nunnak ah Pathian nih an relhpiak. Fiang maw? A fiang maw? Cun Rom del linak chungah kan hmuh bantukin Khrih na zumh tikah Jesuh Khrih hi na khamhtu le na bawi i na cohlan i nai bochan tikah hin Khrih thiannak in thuamhmi na si. Khrih thiannak in khuhmi cover mi na si. Cucaah cun Pathian nih an zoh tik le an hmuh tikah hin nangmah kha an hmu ti lo i nangmah an cover tu, an khuhtu, an thuamtu Khrih thiannak lawng kha a hmuh cangmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu Khrih thiannak cu na van kainak si hi. Hallelujah. Cucu zeitindah na ngeih kan ti si ahcun nai zuamnak na ṭennak ruang si loin Jesuh na zumhnak ruang te ah khan si. Amen. Jesuh nai bochannak thawng khan si ko. Jesuh na van i bochan bak in Pathian nih hi nu hi pa hi tiah Khrih thiannak khan an khu i an cover i Pathian nih an hmuh tikah hin nangmah kha an hmu ti lo. A fapa Khrih Jesuh kha nangmah ah khan a hmuh cang Pathian nih. Cucaah cun dakaw van kan kai khawhnak ding hi kan hna a ngam dingmi hi si cu dawtmi le nau hna. Nangmah zuamnak in van kai siseh law na thin a phan tawn lengmang mi hi na mawh hnga hme maw? Mawh hlah. Sihmanhsehlaw na van kainak hi nangmah ah ai hngat lo i Jesuh thiannak an hrawmhmi a si ko caah Jesuh thiannak kha nangmah thiannak i relhpiakmi a si caah khan hnangam tein um i lawm tein um i van kai hi a ngeih ding zong kan si cu. Amen. Kha. A thiangmi Pathian le a sualmi minung um khawh si lo. Cucaah a thiangmi Pathian le an a sualmi minung kan um khawh ṭhan nak hnga ding caah khan Khrih thiannak kha khuh kan si. Khrih thiannak kha hrawmh kan si. Cucu a thiangmi Pathian umnak hmun i kan kai khawh ṭhannak, kan kir khawh ṭhannak a lam a si ti kha van chim ka duh. Cathiang a kan cawnpiakmi cu Pathian hi a ding tiah a kan cawnpiak. Pathian hi zei? A dingmi Pathian a si. Kha Cathiang van rel ta hna usih kan dihlak tein 1 2 3 go. Kha Pathian cu a ding a ti. A sullam zeidah si Pathian ding ti cu? Pathian nih Pathian cu a hmaan zungzalmi Pathian a si. Pakhatnak ah khin Pathian nih sualnak dan a tat tinak a si. Kha Pathian nih zei? God punishes sin. Kha kan hnu vang zul ta Pathian nih sualnak vialte hi dantat loin a lanhtakmi um lai lo. Kha kan fiang maw? Kan fiang maw? Zei bantuk sualnak a si zongah Pathian in dantat dih lai. Kha Pathian cu a dingmi biaceihtu si. Pathian hmaiah misual kan si kan ti kha hrinṭhan lomi perspective in kan van chim si ahcun Pathian hmaiah misual kan si. Cu kan sualnak ruangah cun Pathian dantatnak a ing ding kan si. Pathian nih kei cu dawtnak Pathian ka si, a ṭha tukmi Pathian ka si tiin a dinnak kha kaltak in a dawtnak he lawng a kan ngaithiam kho lo. Kan fiang ko lo maw? A dingmi Pathian zong a si cu. A dingmi Pathian a si caah kan sual bia kan ceih i dantatnak ing ding kan si. Kan fiang ko lo maw? Kha. Thawngṭha chimtu nih tahchunhnak an lak tawnmi te tahchunhnak ka van in lak piak ve hna la. Atu biakinn ah kan ra, dai tein kan ṭhu Pathian bia kan ngai. Inn ah kan va lawi i kan inn kan inn chung tangah kan family bak kha misual pakhat nih a rak luh hnawh hna i a rak thah hna. Kan inn chung tangah thisen a luang. Kan family vialte an thah hna. 911 na auh i palik an ra. Kha misual pa kha an tlaih. Thong ah an thlak. Zarhkhat a rauh hnu ah Chicago Police Department nih an rak in auh ṭhan hna i court ah nan kai. Na family a thattu pa, misual pa zong cu court hmai ah cun rak chuak. Nangmah zong na chungkhar na family he nan rak chuak ve. Biaceihtu pa hmai ah an chuahpi. Biaceihtu pa a dir i hi misual pa cungah hin biaceihnak a tuah. Biaceihtu pa a dir i biachahnak a tuahmi cu kei cu dawtnak a khatmi biaceihtu ka si. Zaangfahnak a ngei tukmi, vel a ngei tukmi biaceihtu ka si caah hin hi misual pa hi ka ngaihthiam kal va lawi cang tiah ti seh law a tluk biaceihtu pa duh nun cu tiah na kut maw na bengh hnga na thin dah hun hnga? Zei ruangah dah na thin hun lai? Ha? A fair lo cu. Dinnak in bia a ceih lo cu. Dinnak in bia a ceih dingmi cu na family a thattu pa, misual pa kha zei? Ai tlak ningin dantat ding si cu. A fair ti lo cu dantat lo in dawtnak a sinak in a ngaihthiam caah khan a fair ti lo. Pathian hi a fair bakmi Pathian a si. Rak philh hlah u. He will give you exactly what you want. Kan sualnak vialte dan a tat lai. Pathian dantat ning hi phun hnih a um. A phun khatnak cu na sualnak ruangah ṭha te ngai u hi. Pathian nih dantat ding na si ruangah khan nangmah na sualnak ruang i Pathian dantatnak in hnga ding caah Jesuh Khrih kha nai bochan i nangmah aiawh in Jesuh tu kha Pathian dantatnak a in. Dantatnak na cung i a tlung dingmi vialte kha Jesuh cungah Pathian nih a tlunter. Fiang maw? Cucu dantat ning a lam pakhat a si. Dantat ning a lam pahnih cu Khrih na ngeih lo i thawngṭha kan in chimhmi hna zong zei ah nan rel lo i Khrih lo in nan thih a si ahcun na sualnak vialte ruangah zungzal in hell ah Pathian in dan an tat lai. A fir ko lo maw Pathian? A fir tuk cu. A dingmi Pathian a si cu. Zeitluk in khi khawh ah kan kal ve tawn cu maw pastor kan si. Khawh ah kan kal tawn hna, holh le kan bawmh tawn hna. Kha. Court kan kal le tayatu ci um cu judge timi tayatu ci khi um. Cu judge pa cu judge nu cu dinnak bak in bia ceihtu si. Speed limit na luan ahcun na luan ning bak ti khan dan tat ko la. Cozah phung na buar ahcun na buar ning bak in bia an ceih la le dan an tat ko lai. An rian a si cu dinnak in biaceih kha. Biaceihtu pa, biaceihtu nu hmai ah cun zeitluk paṭhawng zong a kim bak in an kim. Zeitluk nuṭhawng zong a kim bak in an kim. Zeihmanh an tuah khawhmi um lo. Cucaah dinnak in bia kan ceih ahcun Pathian hmai ah hin kan dihlak vialte zong hi sualnak man ah thi ding ah ai tlakmi lawngte kan si. Kan fiang ko lo maw? Pathian a dinnak in bia kan ceih ahcun. Cucaah cucaah cun na herhmi hi Pathian dinnak a si lo. Na herhmi cu zei? Pathian velngeihnak kha na herhmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian velngeihnak kha na herh i kha Pathian dinnak in bia an ceih tikah a thi bak dingmi nangmah le keimah kha Bawipa nih a kan dawt tuk i vel a kan ngeih caah a fapa ngeihchun te kha a kan pek. A fapa ngeihchun te a zummi paohpaoh, ai bochanmi paohpaoh kan sualnak man vialte Jesuh cungah vailam ah dantat a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan ca dantatnak um ti lo. Kan Bawipa Jesuh nih a kan intur piak dih cang. Amen. Kha Pathian hi dawtnak Pathian a si tiah Cathiang nih ti. Dantatnak Pathian kha cu kan van chim cang caah kan van nolh ti lai lo i Pathian cu dawtnak Pathian a si tiah Cathiang chungah kan hmuh. Pathian dawtnak a sinak kong kan chim cang caah kan lanhtak lai i ka hin biahalnak tun kan van tuah lai khah. Ka van chimmi zeitluk in dah nan lungthin ah um timi biahalnak kan van tuah tuah hna lai. Number one, kha van rel tuah seh. Kan dihlak kan rel lai. One, two, three, go. Kha a phi kan kan a phi kan pe hna lai kha. Zeitindah Pathian a thiangmi le misual cu hmunkhat ah an umṭi khawh lai kha a phi zeitindah kan chuah kha? Jesuh kan zumh tikah zeidah kan ngeihmi a um? Jesuh thianhlimnak kha Bawipa nih a kan pek. Na duh le Bawipa nih a kan hrawmh tiah na ti khawh. Na duh si lo si le Jesuh thiannak kha kanmah thiannak ah Bawipa nih a relh ti zong ah na ti khawh. Cu Khrih thiannak he cun a thiangmi Pathian umnak hmun ah kan kal. Amen. Khakha pakhatnak phi kan pek khawhmi siseh. Pahnihnak kan van rel ṭhan lai. One, two, three, go. A dingmi Pathian a si i sualnak vialte dantat dih ahcun a phi zei? A tat tuk la hmate ruat len duh hlah a ta a tat tuk lai ning hi saklo maw dan a tat bak lai Pathian nih kan sualnak vialte hi. Sinain dantat ning kha phun zat dah um? Phun hnih um. Pakhatnak dantatnak phun cu hell mei kha dantatnak phun khat si. Dantatnak phun hnih kha Jesuh Khrih kan zumh tikah kan sualnak kha Pathian nih a lak i amah Jesuh cung tu ah khan kan sualnak man caah Jesuh tu nih dantatnak a in. Cucaah Jesuh ngeih lo awk a ṭha lo ee u le nau hna. Jesuh ngeih lo awk a ṭha lo. Na nunnak ṭha tein na check tuah tu chun ah hin Khrih na ngei cang maw? Na ngeih lo a si ahcun Pathian dantatnak nih an hngah ko hi. Ṭih a nung tuk. Jesuh a ngei cangmi hna cu kan sualnak vialte kha Khrih cung tu ah dantatnak vialte in a si cang ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi Pathian biatak cu si. Cuti si ahcun minute panga tein break time kan van ngei ta hna la mu. Kan van peh ṭhan hna lai. Kan caan kan van dih deng ko caah khan kan van i hne ko hna la le. Tutan ah hin khamhnak kong timi kha lim ding kha kan i tinhmi si. Cucun thaizing lei hin cun Khrihfa nun timi kha kan cawng te hna la mu. Khrihfa nun puitlinnak lei i ṭhennak kong te pawl kha kan van cawng te hna lai. Kha tlawmpal tein Jesuh Khrih le a vailamtahnak kong te hi kan van zoh ta hna lai i kan cathiang chung lawng ah hin si loin cauk dangdang kan zoh si zongah a hlan lio khi ancient documents kan ti hnga maw a hlan lio cahlun pawl zong kan zoh tikah khin vailamtahnak kong hi tampi an ṭialmi khi a um. Cu an ṭialmi chungah cun an chimmi cu Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak hi mu nihin ni tiang hrimhrim hi a fak bikmi thihnak a si tiah an ti. Cucun vailam cung i thih hi Jesuh chan ah hin a rak lar ngaimi si. Rom cozah pawl nih an rak hmanmi si. I Jesuh Khrih nih hin vailam cungah ka thi la tiah a zultu pawl hi a chimh tawn hna. Asinain an zum kho bak lo. Zeiruangah dah Jesuh nih vailam cungah ka thi te lai tiah a chimh hna i an rak zumh khawh lonak a ruang cu vailam cungah hin misual, mifir, damiah, miṭhalo taktak cozah nih celh ti lomi minung bantuk lawng khi an thihnak hmun a si. Cu hmun i Jesuh nih ka thi ve lai ti cu a zultu pawl caah a zum an zum kho lo. Zeicahtiah Jesuh nun an zoh tikah khan duh a nung tuk, ai dawh tuk, dawtnak a ngei tuk. Kha tluk i Khrih a simi misual mi lak i ka thi ve lai ti kha cu a zum an zumh khawh lomi sinain Jesuh nih vawlei misual kan ca i a thihnak ding kong a rak chimmi kha si. Cucun vailam cung i an thih tikah hin hika an kut ah hin thir in an khat hna ti si hi. Hika te hin an khatnak hna a ruang cu an pum dihlak hi an i thlai khawh nak hnga ding caah a si tiah an ti. Cucun an ke pahnih ah hin thir in an khanh hna. Cucun voi, voi tam tuk an vuak an den hna hnu ah hin vailam cungah hin an thlai hna ti si. A cheukhat cu nihnih nithum te hna an thlai hna i vailam cungah hin an thi beh. Kha an thih tuatnak hnga ding caah khan an ngalruh an den hna. Tikah an ngalruh kha an i doh kho ti lo i duhsah te an thawpit i an thi. Van i a zuangmi va nih khin an sa an ei tiang hna hmanh khi vailam cungah hin an thlai hna i an thah hna ti si. Vailamtah kong tuanbia kan zoh ah hin mu. Te kan Bawipa Jesuh Khrih hi teh vailam cungah nazi zeizat chung dah ai thlai ve nan thei ma? Nazi paruk chung Jesuh vailam cungah an thlai ve cu. Zingka paruk in sorry pakua in zanlei pathum tiang hrawng hi vailam cungah Jesuh Khrih hi rak i thlai ve dawh si. I a thi vailam cungah te ka pa ka thlarau cu na cungah ka chiah te thi. Kha thih hnu ah vei an vui i nithumnak ah a tho ṭhan. A thawh ṭhan hnu ah hin ni zeizat dah Jesuh vawlei ah um rih nan thei maw? Ni 40 vawlei ah a um rih. A um rihnak a ruang a um. Pakhatnak, thihnak a teitu bawi vawlei ah kan ngei ti hi hngalhter a kan duh caah a si. A tho ṭhan hrimhrim timi hi el awk um loin fianter a duh caah a si. Ni 40 vawlei i a caam hnuah van ah a kai. Van ah a kai i ni zeizat hnu ah dah Thiang Thlarau rung ṭum? Ni 40 hnu ṭhiamṭhiam ah Thiang Thlarau rung ṭum i kha Thiang Thlarau rung ṭum ni kha Pentecost ni kan timi si i Khrihfabu ai semnak ni zong kha si Jerusalem ah. Kan van fiang ko lo maw? Ai pehtlaih ning te kha. I zeiruangah dah Jesuh Khrih vailam cungah a thi timi hi kan ruah a hau. Cun a thih tik zongah hin vailam cungah zeidah a kan tuahpiak ti hi kan ruah a hau. Atu ah ka chim dingmi hi nan rak theih tukmi Pathian bia a si lai ka zum tuk lo. Laimi kan tong ra chimmi hi ai khat ngai cu. Kan message pekmi hi ai khat ngai. Satin kan message hiti generally in kan pekmi kan message pinah hin thuk deuh in Pathian bia chungah kan pil ding khi ka duh tuk. Khua zong khi kan ruah pah ding khi ka duh tuk. Chikkhat thathawhnak bantuk lawng in bia chim chim i emotion phun in kal i thaizing kip tu i mah bon peng sinak khin Pathian bia ṭha tein kan cawn i kan ruah i i nunpi kha nun thlennak cu a si cu. A hmunmi si cu kha a fekmi a hmunmi a fekmi nun thlennak a si cu kha. Le ka chim duhmi cu atu zongah hin Jesuh vailam cung i a thih tikah hin a kan tuahpiakmi thil panga um. Pakhatnak ah cun Jesuh nih vailam cungah kan sualnak vialte a kalpi dih Jesuh nih hin. Kan sualnak vialte ka ti. Vialte ti sullam cu a tantakmi zei sualnak hmanh um lo. A luancia na tuahmi sualnak zong kha a kalpi i na tuah cuahmahmi sualnak zong a kalpi i na tuah te lai dingmi sualnak ca tiang in Jesuh nih vailam cungah a kalpi dih. Pathian sinah na sualnak kha dantatnak Jesuh nih a in. Pahnihnak ah ṭha tein ngai u. Pathian hlawtmi sinak Jesuh nih a in. Pathian chiatserhmi sinak Jesuh nih a in. Pathian thinhunnak Jesuh nih a in. Sualnak man thihnak Jesuh nih vailam cungah hin a in. Kha Cathiang rel hmanh usih. Johan thawngṭha a ngan pakhat a hme 29 kan dihlak kan rel lai. A thaizing ah Johan nih cun Jesuh cu a sin i a rat kha a rak hmuh. Zohhmanh, Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi a ti. Khoika dah Jesuh nih kan sualnak cu a kalpi? Vailam cungah a kalpi. Na sualnak vialte vailam cungah a kalpi. Kha a tanglei Bible cafang nih khin bia nih khin a fianter ṭhan lai. Korin kuat nih dal nga relnak 21 kan dihlak kan rel lai. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. A ṭha kho tuk ee. Vailam cu kan hnu bang ka zul ta vailam cungah hin Pathian nih Jesuh Khrih kha kan sualnak a hrawmter. Jesuh nih kan sualnak ai hrawmnak a ruang cu a dinnak kan i hrawm khawh ve nak hnga ding caah a si. A thiannak kan i hrawm khawh ve nak hnga ding caah a si. A sunparnak kan i hrawm khawh ve nak hnga ding caah a si. Amen. A ro tiang kan i hrawm khawh ve nak hnga ding caah a si. Hallelujah. Khrih a ṭhat ning hi ruat hmanh u. A mak taktak dawh si cu kan Pathian a ṭhat ning hi. Kha kan sualnak vialte vailam cungah Jesuh nih a kalpi. Kan sualnak kha a hrawmter. Mirang ahcun he made him who knew no sin to be sin. Sual ah a ser ti cu Jesuh Khrih kha. Mirang ahcun Pathian fa bak a simi, sualnak zeihmanh a ngei lomi, sualnak a tuah bal lomi Jesuh Khrih kha sual ah a ser a ti. Silo sile kan sualnak kha a hrawmter a ti. Cucaah cun kan sual ai hrawm caah vailam cungah misual mi hna lakah misual bantukin biaceih a si i a thi. Kanmah aiawh in. Fiang ko lo maw? Khakha vailam cung i pakhatnak Jesuh nih a kan tuahpiakmi si. Tlawmpalte fianternak kan van tuah lai. Vailam cungah kan sualnak cu Jesuh sual ah relhpiak a si, imputed. Cun Jesuh Khrih sual Jesuh Khrih cu sual ah ser a si. Jesuh Khrih cu misual hmuh in hmuh a si. Misual pehtlaih in pehtlaih a si i misual biaceih in bia ceih a si. A ruang kan sual ai hrawm ruangah kan fiang ko lo maw? Kha cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in Jesuh Khrih vawlei a rak nun lio i a nawlngeihnak kha kanmah nawlngeihnak ah Pathian nih a kan rilhpiak ve. Jesuh dinnak kha kanmah dinnak a kan rilhpiak ve. Jesuh thiannak kha kanmah thiannak ah Pathian a kan rilhpiak ve. Kan ding lo nain Pathian nih miding nan si tiah a kan ti, a kan cohlan. Kan thiang lo nain mithiang ah an kan hmuh i a kan cohlan. Au thawngin Jesuh thawngin Jesuh thawngin kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Thiamcoternak tlawmpal te van fianter ka duhmi cu thiamcoternak kan timi cu Pathian nih van in na sual lo miding na si tiah biakhiahnak biachahnak a tuahmi kha thiamcoternak kan timi cu si. Kan sual maw kan ti si ahcun kan sual ko. Sihmanhsehlaw Khrih kan zumhnak thawngin Khrih dinnak kha hrawmh kan si caah Pathian nih a kan zoh tikah hin kan sualnak kha zoh ti loin Jesuh dinnak le thiannak tu kha hmu in hi nu hi pa hi a sual lo miding a si mithiang a si tiah van in zungzal ca in biachahnak a tuahmi kha thiamcoter kan timi cu a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu nihin ni ah kan dirhmun a si ti hi van fianter zong ka duhmi si. Kha van zoh hmanh usih. Misual kan si ti. Khi kan Bawipa Jesuh Khrih si. Kan sualnak vialte kha Jesuh cungah khin chanh a si. Kan sualnak vialte kha Jesuh nih a lak. Jesuh ai hrawm i Jesuh dinnak le thiannak kha misual hrawmh ve kan si. A zummi vialte hrawmh ve kan si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khrih nih a kan tuahpiakmi ruat hmanh u a ṭhat khawh ning hi. Kha van zoh ṭhan usih law pahnihnak khi vailamtahnak cungah kan sual vialte kha credit chanh a si relh a si i a zummi zumtu nangmah le keimah Khrih kan zumhnak menmen in Khrih dinnak le thiannak kha hrawmh kan si pek kan si i cu Khrih dinnak le thiannak kan ngeihmi cu Pathian he kan rem khawhnak a si kan van kai khawhnak si ti hi tuchun ah hin van chim ṭhan zong ka duh. Ha zoh hmanh u law kan hmuh ṭhanmi cu misual kan si kha a rangmi te khi misual vailam tung khi kan Bawipa Jesuh Khrih. Jesus took my sin mu ka sualnak kha Jesuh nih a lak. A lak dih cu Jesuh nih hin a tantakmi kan sualnak um maw? A um lo. A lak dih i misual bantuk biaceih a si i vailam cungah a thi. Jesuh kan van zumh bakin I receive his righteousness. A dinnak le thiannak kha hrawmh ve pek ve ka si i cucu ka van kainak a si, ka nunnak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha nan i fiang maw? Ha? Nan i fiang maw? Kha biahalnak kan tuah hna nan i fian ahcun van na kai hnga tu ah hin Pathian nih biahalnak in tuah hna seh law na pawngah Jesuh dir seh nan pahnih in dir ti u law Pathian hmai ah hin ahodah a thiang deuh ahodah a ding deuh tiah biahalnak um seh law ahodah a si hnga? Hmm? Kan i khat ka le hin teh Jesuh ding deuh thiang deuh ka hin ka u kan i khat kan i khat a timi paohpaoh kha a hmaanmi bialehnak si. Zia Jesuh cu zeidah din deuh la thian deuh la? Zia ka chimmi nan fiang lo maw? A dinnak kha an hrawmh ahcun Jesuh tluk tein Pathian hmai ah miding na si. A dinnak kha nangmah dinnak a si ahcun Jesuh dinnak le na dinnak kha ai khat. Jesuh nih a thiannak kha an hrawmh ve caah khan Jesuh thiannak le na thiannak kha ai khat. A ro zong an hrawmh, a dinnak an hrawmh, a thiannak an hrawmh i a sunparnak zong an hrawmh. Aho nih? Jesuh nih. Pakhat. Pahnihnak ah hin Pathian nih atu ah hin zumtu na sinak in Pathian nih an zoh tik le an hmuh tikah hin misual hmuh an hmu lo. A thiang tukmi Jesuh hmuh bantuk in an hmuh tu chun ah hin nan fiang ko lo ma? A ding tukmi Jesuh bantuk in atu an hmuhmi le an pehtlaihmi na si. Amen. Dawtmi le nau hna cu kan dirhmun kan sining si tu ah hin. Cu lawng salah sualnak zeihmanh a rak tuah bal lomi bantuk dawh Pathian nih a kan hmuh cu tu hi. Mak ve ti u. Sualnak zeihmanh a rak tuah bal lomi le sualnak zeihmanh a ngei lomi Jesuh bantuk in Pathian nih atu bak ah hin van in a kan hmuhmi, a kan pehtlaihmi le dawtmi kan si. Hallelujah. Pathian lawnglawng nih a tuah khawhmi si. Cucaah Rom dal riatnak zawn ah khan Pathian bia nih a ti. Pathian kan lei ṭan ahcun aho nih dah kan doh khawh lai? Amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu. Ha, nan van fiang ma? Amah nih na sual lo timi cu ziah ka sual nei ti peng. Ziah Pathian nih na sual lo an ti i na sualnak vialte Jesuh dinnak le thiannak in an khuhpiak ko si ahcun na sualnak cu an ṭihter lengmang, nai ṭihter lengmang. Ko maw? Na sualnak vialte Jesuh nih an lak piak dih cang ahcun ziah na sualnak nih an ṭihter lengmang. Ziah sualnak na tuah poah cun hell ah nai thlak lengmang. Na pemh lo ruangah si cu. Fiang ko lo ma? Na pemh lo ruangah khan sual na tuah poah an ṭihter i an ṭemṭawn i hell ah nai thlak. Sihmanhsehlaw a pemhmi zumtu ka chimmi hi na pemh taktak a si ahcun zumtu na sinak ah na nun na luat tuk lai ning khuaruahhar sila. Nai lawmh lai ning le na khi na ṭhen lai ning hi khuaruahhar sila. Hihi kan chim na la theology Bible siang kan cawn this is the heart of the gospel an ti cu. Kan thawngṭha kan timi i amru bik cu atu i ka chim lengmang mi hi si. Jesuh dinnak thiannak hrawmh kan sinak le cucu kan van kainak a sinak le cu miding mi fel in Pathian nih a kan pehtlaihnak a kan komhnak hi amaru bak a si i sualnak zeihmanh a ngei lomi Jesuh nih kan sual vialte vailam cungah a kalpi dih i a phurh dih i vailam cungah sualnak a ngei bak lomi Jesuh Khrih kha misual bantuk in dantat a si i chiatserh a si i biaceih a si i a thihnak le a thawhṭhannak hi kan thawngṭha muru bik si. Na pemh bak a si ahcun dawtmi Khrihfabu hna you will not be the same. This is the heart of the gospel. Mihi kan pemh hnu ah hin dakaw Khrih caah nung lo kan um khawh lo cu. Mihi kan pemh caah hin dakaw Khrih hi dawt lo hin kan um khawh lo cu. Mihi kan pemh caah hin dakaw Khrih caah kan ṭuan ve lo dingmi kha kan ruah khawh lo cu. Khi Khrih hi kan ruah hin dakaw Khrih ca i pumpek lo dingmi hi kan ruah khawh lo cu. Hi kong na ruah ahhin cun Khrih pum a simi Khrihfabu chung zongah hin na lu chuah ning ai dang bak la. Na lungput zong ai dang bak la. Pathian na biak na thangthat ding zong ai dang bak la kha biatak na pemh ahcun. Because that is the heart of the gospel and the power of the gospel and we cannot be the same. Kan i khat kho lo. Mithiang ka si. Miding ka si. Pathian fa ka si. Khrih thawng in van ka kai. Khrih thawng in hnangamnak ka ngei. Cucu kan nunnak ah hin a um awk a si ti hi tuchun ah hin sawm kan duhmi hna si. Kha a tangmi cu kan van chim ti lai lo i kha vial kan van chimmi kha tuchun kan van cawn khawhmi si seh law kan dihlak tein Pathian sinah thlacamnak te khan kan van ngei ṭhan hna la kan dihlak van dir hna usih. Pathum a tling deng ding minute 5 ai duh i mah hlan tiang te kha thlacamnak kan van ngei ta hna lai. Kha. Okay, okay. Kha siseh. Cuti si ahcun kan dihlak kan mit van i chim hna usih law Pathian sinah thla kan cam tikah hin khi biadawh biaṭha chim kha a hau lo. Tawi te na cam zongah na lungtak a simi kha Pathian nih duhmi cu si. Amen. Na lungtak in na cammi kha Pathian nih duhmi cu si. Tuchun kan cawnmi Pathian bia khamhnak kong he pehtlai in Bawipa nih fiannak, Bawipa nih hnangamnak, lawmhnak an pek ahcun An pek lai ti zong ka zumh i Pathian sin ah lawmhnak bia rak chim. Bawipa tuni ah cu biatak cu na ka hngalhter ṭhan caah kai lawm tuk tiah Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. A pahnihnak ah cun Bawipa tuni thawk in ka nunnak a thar in kan pek ṭhan. Na sinah ka rak ra, ka nunnak kan pek, ka sining dihlak kan pek, tuni tu caan thawk in nangmah caah ka nung lai tiah Pathian sinah kan nun ap ṭhan buin kan dihlak thla kan cam hna lai. Kan dihlak Pathian sinah thla cam hna usih. Hallelujah, hallelujah. Oh, Hosanna, Hosanna. Hallelujah. Bawipa na min thangṭhat si ko seh. We praise you, God. We praise you. We worship you. We thank you for the gospel. We thank you for the gospel. We thank you for salvation. We thank you for the Holy Spirit. We thank you for the sacrificial works of Jesus Christ on that cross, Father. Oh God, we thank you for the truth, the truth that sets us free. We thank you for all the things that you have done for us through Jesus Christ on that cross. We praise you, we glorify you, we honor you, we exalt you, and we praise you and we magnify your name, oh God. Oh Kapa, we thank you for our time together here today. Na thawngtha biatak na kan hngalhter mi cungah kan lawm tuk. Khamhfiannak na kan pek mi cu kan lawm. Bawipa a luan cia caan ah kan rak fian lomi, kan rak hngalh lomi thawngtha nih ka pa oh tu chun ah cun nu Bawipa fiannak a thar a kan pek ṭhan mi cungah kai lawm tuk. Bawipa thawngtha nih kan nun kan thleng ko cang seh. Ka pa hi thawngtha nih kan nun a kan thlen lai caah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Oh ka pa bless the gospel, bless the teaching of your word. Let this word transform our life. Let this word change our life, God, we pray. Oh Bawipa na thawngtha nih kan nun kan thleng hram seh. Na thawngtha nih kan nun kan remh hram seh. Na thawngtha nih kan chungkhar kan Khrihfabu kan thleng hram seh. Kan remh ṭhan ko seh tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Hallelujah. Lianngan bik sunparnak Pathian tuchun ni caan ah Bawipa an nunnak an in pek tu zan ah hin an sining dihlak Bawipa an in pek. Oh ka pa na sinah an ra. Oh Pathian na cohlan hna cah kai lawm tuk. Na dawtnak hna ruangah na cohlan mi hna a si. Na kan cohlan cang cah Bawipa kan lawm. Ka pa kan nunnak kan in pek. Kan sining kan in pek. Kan zeizong vialte kan in pek. Kan lawm tuk hringhran ko ka pa. Kan lawm tuk. Sile zaangfah tein kan hnu van ka zul ta u law. Bawipa na ka hram ah ka ra. Nangmah caah nun ka duh. Ka thinlung kan pek. Ka ruahnak kan pek. Ka nunnak kan pek. Tuni tu caan thawk in nangmah cu a ka khamhtu na si i ka Bawipa na si. Luatnak na ka pek caah kai lawm. Ka sualnak man vialte na ka inn piak dih cang caah kai lawm. Na ca ka nung lai, na hnu kan zulh lai, kan rianh lai, kan biak lai i kan thangṭhat lai. Bawipa kai lawm tuk. Na fa Jesuh min thla kan cam Pathian. Amen. Amen. All right, kha vial kha tuchun i kan van cawnnak kan van donghternak si lai. Kan i lawm. Zan lei ah kan i tong ṭhan te hna lai. Fahnak tein panga le cheu hrawng ah cun phan dih cang u si law.